Tervitused siit kevadisest Lilleoru aiast. Mina olen Anneli ja tahaksin rääkida teile Aia Akadeemiast. Sel aastal oleme loonud terve kursuste sarja, mis tegelikult algas juba märtsikuus ja kestab läbi terve suve nii sügiseni välja, ehk siis terve Aia hooaja. Ja miks me seda teeme ja mida me siis teeme seal Aia Akadeemias, millest räägime? On põhiliselt see, kuidas loodushoidlikult aias toimetada, võib-olla ka päris algusest luua endale aed, kas oma maja ümber või maakodus natuke laiemalt. Ja põhiprinsiip on see, et kuidas seda teha niimoodi, et isegi kui aia loomise, peenarte loomise, ümberkujundamise käigus veidi liiga palju võib-olla tuleb olemasolevasse loodusesse sekkuda, et kuidas siis seda keskkonda jällegi taastada ja tuua sinna tagasi see elurikkus ja mitmekesisus, kuidas tuua putukad aeda ja miks seda kõike teha. Ja läbi terve selle hooaja ongi igas Aia Akadeemias käsitlusel erinevad teemad ja me oleme järjestanud need ajaliselt täpselt niimoodi, et mis parasjagu sel kuul aias tuleks teha, millega saab tegeleda ja mis võtta fookusesse, et siis seda teemat me käsitleme Aia Akadeemias ja kes on aednik, kellel on vaja aias midagi muuta, toimetada, teha, siis ta saab ka neid uusi võib-olla teadmisi kohe rakendada, uurida ja kasutada kohe samal ajal. Et tere tulemast Aia Akadeemiasse. Esimene on juba mai alguses onlainis.